Kidamtang apor ahud West Karbi Anglong Labor Union po asong manaf from sa Penseng Pondo. Bangso api kidamtang terepuni pahing koroner Kep Arni Karbi Anglong District along sa tami Seng Pon Tutanglo. Labor Union asong apan jakong horang kasipang tang ponji apan pura Karbi Anglong arlu along sa tami terepuni pahing koroner Kep Arni aru kiseng amay padupon. Bangso amay along don sing rong pi kasipahem pupon amay along aluhisar po aman pen West Karbi Anglong Labor Union ahempu manaf from sa Chitong dun. Bangso song laki kaiki sai kachong darabang pubang pia tumapan koson bensi ke rai kom ponjima lapen ning isi kapadupon thekjima bangso apan si seng pondo pusi manafkram sapen ning jepon lapen ili tum kedam tanga por sitame ili tum pen akapreka political party tum sitame ke dengru ati alang li tum phan ili tum kachuning ri padikre mabangke ili tum claim rapena lapen deng rapena lapen organization tum sitame isi hini ke claim tum du lapen jungjung pen ke deng political jungjung pen ke deng korti la pening ke tum kita medu la tum ta ke deng de di phamang kunang solo sili tum le kaduk we claim rapena la pen sili tum methang adim isivet pen le tum claim ponang bori pon rapena ko banglo asini tum pini ladak East Karbinglong Central Committee la pen ladak district committee tum yang sila me di phamang lo la pen ili tum la bangso lebar union atau bangke central committee ini kedenang ko bangke lake ini tumdak jungjung pen kebunai hormu kalidat posi international long ta labangsu labor union loko posi isi district along polote isi ni tumangke kithik dukok lo the ladak ta keya pangdoni apan hala puwes na sita me keya bangdoni posi nili tum hini binang koklo apan nili invet ke klemun e puyok si palong ni bang ni tum thik nang koklo asi muke bang jia por sita me ili tum isi district lo plote thedung isi ke choklem pinaklo la posi ni tum central committee bang ke long ni theknang koklo penon Karbing long along sita me kaprek ka hongothon to bang ke elongan si thik jot la bang elong e thik jot bang ke malan mane ladak Karbing long jungjung phanan si isi asong posela to bang ke elong din si thik jot lo ni tum ke la ke international pen la so kacheya posi ni tum bang ke palong ni bang binang koklo asi non ke bang ji medi hut bang ke ili tum ladak East Karbinglong lapen West Karbinglong sita me kedam tang ta me ni tum John dualo masila su pensi ili tum claim ponpo lapen muke bang ji por bang ke West Karbinglong pusita mu next bang ke East Karbinglong pusita me lason si tum ke thik pon padoko asi mula bang ke chingwai pon bompo Labor Union ahin pen ke claim ponang jila ke sai kachong dara tumapan kapang rila pen ke rabdun asai henlu la sinona bang ke rong sopia long seng ponlu sita bangso song kapang tang ponjia phan abang ke nilitum rong atok anu along ke dwara da tumapan stami palidam ji pusi ningje pon rinti be khai pe lo ke dukela garat doan kachong dat kachotulu la so abar saya phan pusi pini bangso Labor Union pini district committee da seng nang koklo la si ansi si ni tum tame ke pangtang pon si phan rong atok anu son si lebar tum ke klem ke dam ni mala so ko thai ta ke siap di phan si pini ni tum bang so mai long chingwa ching sai do lo panon ke bang ke Karbeng long panu se lebar nion ta tang nang gila panis Karbeng long ta so klem chona su tum du o join si pini ni tum tame district central kumta seng panang ko lo la pen non bang ke district kumta seng panang lo ningarong lo la si nitum tame klem pon pame por sedang pame polang li mano phan tame ba phanda phan chichak pon lo Harsing Ronghang report KTV News